Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, terima kasih atas subscribe, like dan komennya. Kisah sahabat tentang keengganan untuk menerima pelantikan sebagai pemimpin. Dikeluarkan oleh Al-Bazzar dari Anas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW telah melantik Al-Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu sebagai amir di kawasan Gunung Harmada. Ketika ia kembali ke Madinah, Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, "Bagaimanakah dengan tugasmu?" Ia menjawab, "Aku telah dihormati oleh mereka sehingga aku merasa bahawa aku bukanlah Miqdad." Rasulullah SAW bersabda, "Begitulah tugas sebagai seorang pemimpin." Miqdad berkata, "Demi Dia yang telah mengutus engkau dengan kebenaran, aku sekali-kali tidak akan memegang jabatan pemimpin ini untuk selama-lamanya." Kaum muslimin berkata kepada Miqdad, "Majulah kamu untuk mengimami solat kami." Namun ia menolak untuk mengimami solat itu. Dari Anas radhiyallahu anhu terdapat hadis serupa. Di dalam riwayatnya, Miqdad berkata, "Aku telah dihormati sehingga aku merasakan bahawa aku mempunyai kelebihan di atas kaum itu." Rasulullah SAW pun bersabda kepadanya, "Begitulah kebiasaannya, apakah kamu menjaganya ataupun melalaikannya?" Miqdad pun berkata, "Demi Dia yang telah mengutus engkau dengan kebenaran, aku tidak akan menjadi pemimpin walaupun untuk dua orang untuk selama-lamanya." Dalam riwayat At-Tabrani dari Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu katanya, "Rasulullah SAW telah mengutusku ke suatu tempat. Ketika aku kembali, Rasulullah SAW bersabda kepadaku, aku terus beranggapan bahawa aku mempunyai banyak orang bawahan. Demi Allah, aku tidak akan menjadi pemimpin lagi walaupun untuk dua orang selepas ini." Kata Al-Haisami, perawi-perawinya sahih, kecuali Umair bin Ishaq dan dikuatkan oleh Ibnu Hibban dan selainnya, tetapi dilemahkan oleh Ibnu Mu'in dan selainnya, dan Abdullah bin Ahmad adalah kuat dan dipercaya. At-Tabrani meriwayatkan dari seorang lelaki katanya, Rasulullah SAW telah melantik seorang lelaki menjadi pemimpin dalam satu rasariyah. Ketika ia kembali, Rasulullah SAW bertanya kepadanya, "Bagaimana dengan tugas kamu sebagai pemimpin?" Ia menjawab, "Seakan-akan aku seperti orang lain dalam jamaah itu. Ke arah mana saja aku pergi, mereka akan mengikutiku, dan di mana saja aku singgah, mereka akan ikut serta." Karena itu Rasulullah SAW bersabda, "Seorang penguasa itu berada di ambang pintu kemarahan Allah Subhanahu wa taala, kecuali yang dipelihara oleh Allah Azza wa Jalla." Lelaki itu pun berkata, "Aku tidak akan menjadi pemimpin lagi untukmu dan tidak juga untuk orang lain." Lalu Rasulullah SAW tersenyum sehingga jelas kelihatan gigi gerhamnya. Dikeluarkan oleh Al-Mubarak dalam kitab Az-Zuhd dari Rafi'ah At-Tai, katanya, "Aku bersama-sama dengan Abu Bakar radhiyallahu anhu di dalam satu kuzwah. Ketika kami kembali, aku berkata kepadanya, 'Ya Abu Bakar, nasihatilah aku.' Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, 'Dirikanlah solat yang telah diwajibkan pada waktunya. Tunaikanlah zakat hartamu yang akan membersihkan jiwamu. Puasalah pada bulan Ramadan. Lakukanlah haji. Ketahuilah bahawa hijrah dalam Islam mempunyai kepentingan dan janganlah kamu menjadi pemimpin.' Kemudian ia berkata, 'Sesungguhnya jabatan pemimpin yang kamu saksikan hari ini tidaklah mempunyai daya tarik apa-apa pada hari ini. Tetapi pada masa yang akan datang, jabatan akan menjadi sangat menarik bagi orang banyak
sehingga orang yang tidak layak pun akan berusaha untuk menjabatnya. Dan sesungguhnya orang yang menjadi pemimpin akan dihisap dengan lama dan akan diazab dengan azab yang pedih. Barang siapa yang tidak menjadi pemimpin akan dihisap dengan mudah dan paling ringan siksaannya. Ini adalah disebabkan para pemimpin lebih mudah untuk melakukan kezaliman kepada orang banyak. Barang siapa yang menzalimi kaum muslimin, ia telah memutuskan perjanjian dengan Allah. Orang-orang yang beriman adalah hamba-hamba Allah dan tetangganya. Demi Allah, jika seseorang itu memudaratkan kambing ataupun unta tetangganya, hingga tetangganya itu melalui malamnya dengan kemarahan, maka ketahuilah sesungguhnya Allah lebih berhak untuk murka terhadapnya. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Rafi' katanya, Rasulullah SAW mengutus Amru bin Al-As radhiyallahu sebagai pemimpin bagi pasukan yang dikirim ke Zatal Salasil. Bersama dengan pasukan itu, baginda sallallahu alaihi wasallam mengirim Abu Bakar, Umar dan beberapa sahabatnya radhiyallahu yang unggul. Mereka bergerak hingga sampai di antara dua buah gunung Bani Tai. Maka Umar radhiyallahu berkata, carilah seorang penunjuk jalan untuk menunjuki kita arah yang benar. Mereka berkata, kami tidak mengetahui seorang pun kecuali Rafi' bin Amru radhiyallahu, kerana ia adalah bekas seorang Rabil. Maka aku pun bertanya kepada Tariq, apa yang dimaksudkan dengan Rabil itu? Ia menjawab, Rabil adalah penyamun yang menyerang dan menyamun suatu kaum seorang diri. Kata Rafi', setelah kami kembali dari Guzwah, kami pun berhenti di satu tempat dari mana kami keluar. Aku memperhatikan Abu Bakar radhiyallahu dan aku pun mendekatinya lalu berkata kepadanya, aku telah memperhatikan engkau di antara sahabat-sahabatmu, maka berilah aku sesuatu jika aku memeliharanya, aku akan menjadi dari kalangan engkau dan seperti engkau. Ia berkata, engkau hitunglah dengan kelima jarimu. Aku menjawab, ya. Ia berkata, bersaksilah bahawa tiada Tuhan melainkan Allah yang Maha Esa dan tiada sekutu untuknya. Dan sesungguhnya Muhammad adalah pesuruhnya. Dirikanlah solat, tunaikanlah zakat. Jika kamu mempunyai harta, puasa pada bulan Ramadan, apakah engkau telah menghafalnya? Aku pun menjawab, ya. Ia berkata lagi, janganlah kamu menjadi pemimpin walaupun untuk dua orang. Aku berkata kepadanya, tiada seorang pun layak untuk memegang jabatan pemimpin selagi masih ada ahli Badar. Ia menjawab, jawapan pemimpin ini pada suatu masa nanti akan menjadi daya tarik bagi banyak orang, sehingga kamu sendiri mungkin akan menyandangnya atau akan disandang oleh orang lain selain kamu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala apabila mengutus nabinya, orang banyak telah memeluk agama Islam, maka di kalangan mereka ada yang memeluk Islam dan Allah memberi petunjuk kepadanya. Ada juga yang dipaksa dengan pedang. Pada masa ini mereka semua di bawah perlindungan Allah Azza wa Jalla dan menjadi tetangganya. Sesungguhnya seorang lelaki itu, jika ia menjadi pemimpin lalu gagal untuk menghukum mereka yang berbuat kezaliman sesama manusia, maka Allah akan menghukumnya. Sesungguhnya seorang lelaki dari kalangan kamu, kambing tetangganya telah dicuri orang sehingga ia bermalam dalam keadaan marah terhadap apa yang menimpa tetangganya itu. Allah berada di belakang setiap tetangga-tetangganya, orang yang beriman. Kata Rafi', aku telah menetap di sana selama setahun. Kemudian Abu Bakar dilantik menjadi khalifah. Lalu aku pergi menemuinya. Aku berkata kepadanya, Abu Rafi', engkau pernah bertemu denganku di suatu tempat? Abu Bakar berkata, aku masih mengenalimu. Aku pun berkata, dahulu engkau pernah mengingatkanku supaya tidak menerima pengangkatan sebagai amir, walaupun untuk memimpin beberapa orang saja. Tetapi engkau sendiri telah dilantik untuk menjadi pemimpin bagi seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar berkata, engkau benar. Tetapi barang siapa yang tidak menegakkan hukum di dalam kitab Allah, maka ia akan mendapatkan laknat Allah SWT. Al-Haisami mengatakan bahawa perawi-perawinya semuanya kuat.
Dikeluarkan oleh Al-Hakim, Abu Nuaim dan Ibnu As-Sakir dari Sa'id bin Umar bin Sa'id bin Al-As radhiyallahu anhu bahwa sesungguhnya ketiga orang ayah saudaranya yang terdiri dari Khalid, Abban dan Sa'id bin Al-As radhiyallahu anhum kembali dari tugasnya masing-masing ketika menerima berita mengenai wafatnya Rasulullah SAW. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, tidak ada yang lebih layak untuk menjabat sebagai pemimpin atau gubernur di tempat masing-masing seperti yang telah dilantik oleh Rasulullah SAW, kecuali mereka yang telah dilantik oleh Rasulullah SAW untuk jabatan itu. Mereka berkata, kami tidak akan melakukannya untuk seseorang selain dari Rasulullah SAW. Lalu mereka menyertai pasukan tentara di Sam dan mereka terbunuh di sana. Dalam riwayat Ibnu Sa'ad dari Abdurrahman bin Sa'id bin Yarbu, katanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata kepada Abban bin Sa'id radhiyallahu anhu ketika ia sampai di Madinah, kamu tidak dapat kembali ke sini dan meninggalkan tugasmu tanpa izin dari khalifahmu untuk mengetahui keadaan ini. Abban pun menjawab, demi Allah, aku tidak akan memegang suatu jabatan pun di bawah perintah seseorang selepas Rasulullah SAW. Jika aku diperintahkan untuk memegang suatu jabatan selepas Rasulullah SAW, maka aku bersedia untuk memegangnya atas perintah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kelebihan-kelebihan dan keawalannya memeluk agama Islam, akan tetapi aku tidak akan berkhidmat untuk orang lain selain Rasulullah SAW. Oleh kerana itu Abu Bakar radhiyallahu anhu mengadakan perundingan dengan sahabat-sahabatnya tentang siapa yang patut ditugaskan sebagai pemimpin dan dikirim ke Bahrain. Utsman bin Affan radhiyallahu anhu berkata kepadanya, kirimlah ke sana seorang lelaki yang sama dengan yang ditugaskan oleh Rasulullah SAW. Di tangan mereka telah memeluk agama Islam. Mereka juga mengenalnya dengan baik dan ia pun mengetahui keadaan mereka. Mereka juga menaatinya. Di samping itu ia telah mengenal negeri itu. Lelaki itu lah Al-A'la Al-Hadrami radhiyallahu anhu. Namun Umar radhiyallahu anhu tidak setuju Al-A'la Al-Hadrami radhiyallahu anhu dikirim dan ia menegaskan supaya Abban bin Sa'id bin Al-As saja yang dikirim ke sana. Tetapi Abu Bakar enggan untuk memaksakannya dan berkata, aku tidak akan memaksa seorang lelaki yang telah berkata bahawa ia tidak akan menjalankan tugas untuk seseorang selepas Rasulullah SAW. Lalu Abu Bakar radhiyallahu anhu mengambil keputusan untuk mengirim Abu Al-A'la Al-Hadrami radhiyallahu anhu ke Bahrain. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam kitab Al-Ihya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu telah memanggilnya untuk dilantik sebagai pemimpin. Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, apakah engkau enggan untuk menerima jabatan yang telah diminta oleh orang yang lebih layak darimu? Abu Hurairah radhiyallahu anhu bertanya, siapakah orang itu? Umar radhiyallahu anhu menjawab, Yusuf bin Yakub alaihissalam. Abu Hurairah radhiyallahu anhu pun berkata, Yusuf adalah Nabi Allah, sedangkan aku adalah Abu Hurairah bin Umayyah. Sesungguhnya aku takut kepada 3 dan 2 perkara. Umar radhiyallahu anhu bertanya, mengapa engkau tidak mengatakan saja 5? Jawab Abu Hurairah, aku takut untuk mengatakan sesuatu tanpa ilmu mengenainya, membuat keputusan tanpa mengetahui hukumnya. Aku takut disebut hartaku dirampas dan kehormatanku dicemari. Dikeluarkan juga oleh Abu Musadi dalam kitab Az-Zil, dinukilkan dalam Al-Isbah dan sanadnya lemah sekali. Akan tetapi hadis itu telah diriwayatkan oleh Abdul Razak dari Ma'mar dari Ayyub sehingga riwayatnya kuat. Dikeluarkan pula oleh Ibnu Sa'ad dari Ibnu Sirin dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dengan maknanya berserta tambahannya di awalnya. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dalam Al-Khabir dan Al-Awsat dari Abdullah bin Mauhid bahawa Utsman bin Affan radhiyallahu anhu telah berkata kepada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, pergilah kamu berfatwa untuk orang banyak. Ibnu Umar radhiyallahu anhu pun berkata,
bolehkah engkau mengecualikan aku dari tugas ini? Jawab Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, tidak, aku menegaskan kepadamu supaya pergi dan putuskanlah hukum untuk orang banyak. Ibnu Umar radhiyallahu anhu pun berkata, janganlah engkau terburu-buru dalam membuat keputusan. Sesungguhnya aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang berlindung kepada Allah, maka sesungguhnya ia telah dilindunginya. Jawab Utsman, ya, aku telah mendengarnya. Karena itu Ibnu Umar radhiyallahu anhu pun berkata, maka sesungguhnya aku berlindung dengan Allah dari dijadikan qadi. Utsman radhiyallahu anhu pun bertanya, apakah yang menyebabkan engkau tidak mau menjadi qadi? Ibnu Umar radhiyallahu anhu menjawab, sesungguhnya aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang menjadi qadi lalu ia menjatuhkan hukuman dengan kejahilannya, maka ia adalah dari kalangan ahli neraka. Barang siapa yang menjadi qadi lalu memberikan keputusan dengan ilmu, lalu menjatuhkan hukuman dengan baik, ia akan selamat dan tidak dicatat untuk dosa maupun pahala. Oleh itu, apakah yang aku harapkan dari yang demikian itu? Kata Al-Haisami juga telah diriwayatkan oleh At-Tabrani dalam Al-Khabir dan Al-Awsat, Al-Bazar dan Ahmad. Kedua riwayat mereka adalah dengan ringkas. Ditambahi oleh Ahmad, permintaan Utsman diperkenankan. Kata Ibnu Umar, janganlah engkau memaksa seseorang. Dalam riwayat At-Tabrani dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya, Utsman radhiyallahu anhu telah memintanya untuk menjadi qadi, tetapi ia tidak mau. Ia berkata kepada Utsman, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, para qadi itu terbagi kepada 3 golongan. 2 golongan dimasukkan ke dalam neraka dan 1 golongan selamat. Barang siapa yang memutuskan sesuatu perkara dengan kezaliman dan hawa nafsunya, ia akan binasa. Dan barang siapa yang memutuskan suatu hukum dengan hak, ia akan selamat. Kata Al-Sami, hadis ini telah diriwayatkan oleh At-Tabrani dalam Al-Awsat dan Al-Khabir. Dikeluarkan oleh Abu Ya'la juga. Seperti hadis ini juga dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Abdullah bin Mawhib dengan panjang lebar. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dalam Al-Khabir dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu katanya, pada hari Ali dan Muawiyah berkumpul di Daumatui Jandal, Ummul Mukminin Hafsah radhiyallahu anha berkata kepadaku, janganlah engkau ketinggalan dalam memperbaiki hubungan antara 2 orang yang berselisih di kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkau adalah adik ipar Rasulullah SAW dan anak lelaki Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Muawiyah berdiri di atas ekor unta yang besar pada suatu hari dan berseru kepada orang banyak, siapakah yang tertarik dengan jabatan khalifah? Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, aku tidak pernah tertarik kepada dunia sebelum hari itu. Aku pun pergi untuk mengatakan kepadanya bahawa orang yang bergairah kepada jabatan khalifah itu adalah orang yang memaksamu dan bapakmu agar memeluk agama Islam. Tetapi segera aku teringat jannah atau surga dan segala nikmatnya, lalu aku pun membiarkannya. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Sa'ad dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Abu Husain bahawa Muawiyah radhiyallahu anhu berkata, siapakah yang lebih layak untuk memegang jabatan ini? Maka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata pada dirinya sendiri, aku mau saja pergi kepadanya dan berkata, sesungguhnya orang yang paling layak untuk menjabat khalifah ini adalah orang yang telah memaksa kamu dan bapakmu memeluk agama Islam. Seketika itu nikmat-nikmat sorga telah menenggelamkan niatku itu dan aku takut sekiranya kekacauan akan terjadi karena perkara ini. Dikeluarkan oleh Ahmad dari Abdullah bin As-Samit radhiyallahu anhu katanya, Ziyad berencana untuk mengirimkan Imran bin Husain radhiyallahu anhu ke Khurasan sebagai pemimpin bagi sepasukan tentara. Akan tetapi Imran tidak mau menerimanya. Sahabat-sahabatnya berkata kepadanya, mengapa kamu tidak menerima pelantikan sebagai pemimpin bagi pasukan tentara dan pemimpin di kawasan Khurasan? Ia menjawab, sesungguhnya demi Allah, aku tidak gembira untuk dibakar oleh panasnya udara di Khurasan dan digigit kedinginan di sana. Sesungguhnya aku takut sekiranya aku berdekatan dengan musuh, aku menerima surat dari Ziyad. Sekiranya aku meneruskan perjalanan, aku akan terbunuh, dan sekiranya aku pulang, kepalaku akan dipancung. Kemudian Utsman radhiyallahu anhu pun melantik Al-Hakam bin Amru Al-Ghifari dan pelantikan itu disetujui olehnya.
Imran berkata, adakah orang yang akan memanggil Al-Hakam supaya datang menemuiku? Maka seorang utusan pergi menjemput Al-Hakam. Al-Hakam pun datang dan masuk menemui Imran radhiyallahu anhu. Imran bertanya kepada Al-Hakam, adakah engkau telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, tiada ketatan kepada seorang pun di dalam melakukan maksiat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Al-Hakam menjawab, ya, aku telah mendengar. Imran pun berkata, segala puji bagi Allah. Di dalam riwayat dari Al-Hasan bahawa Ziyad telah melantik Al-Hakam Al-Ghifari untuk menjadi pemimpin bagi sepasukan tentara. Imam bin Husain pun datang menemuinya di antara orang banyak dan berkata kepada Al-Hakam, apakah kamu mengetahui mengapa aku datang menemuimu? Al-Hakam bertanya, mengapa? Imran pun menjawab, apakah kamu teringat kata-kata Rasulullah SAW kepada seorang lelaki yang pimpin telah berkata kepada beliau, camkanlah dirimu ke api, tetapi ia tidak mahu untuk menaati perintahnya itu. Ketika berita itu telah disampaikan kepada Rasulullah SAW, lalu baginda SAW menjawab, jika lelaki itu terjun ke dalam api itu, maka kedua-keduanya akan masuk ke dalam neraka. Tiada ketatan kepada seorang pun dalam memaksiat kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ia pun menjawab, aku telah mendengarnya. Kata Imran, aku datang menemuimu untuk memberitahumu tentang hadis ini. Diriwayatkan At-Tabrani dengan ringkas dan perawi-perawi Ahmad, semuanya sahih. Alhamdulillah, itulah kisah tentang sahabat Rasulullah SAW membahas tentang masalah pemimpin. Itulah keuntungan dan siksaan bagi orang yang memiliki jabatan pemimpin. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.